Yeah, welcome back to the YouTube channel. Manawe cameras basi anthu amene aphedwa ano ku Venezuela mu nyanja ija amene aphedwa ndi America kwanano 100 chakuti, and pamene leronso tikumvanso kuti pali USA yapanganso seize kapena kuti yalandanso sitima imodzi imene ili ya Venezuela actually komano imanyamula mafuta opita ku China. So munali 1.8 barrels yopita ku China, and stima imene imachita kuti Century, koma stima imene iyo sili mu list ya ma sanctioned tankers kapena ma stima amene ali sanctioned kapena kuti ma stima amene anawaletsa kuti asamayende. Skipper ija imene anayilanda poyambirira inali yoti ili ndi history yoti akuti imapitisa zinthu like ngati ma drugs akutero ma Americans yo, komano this one iyi tsopano mbiri imeneyo ndithu idalibe. Imeneyi inali ndi flag bendera ya Panama, and ma Americans ayitenga yapita basi imene ayilanda. So China nayonso yayankhulapo yana kuti no actually mafuta ndi athu, and mchitidwe ngati umene wakubawo ayi, and yapanga condemn yadzudzula mchitidwe umene uwu. So pamene maiko enaso chimodzi mwa maiko enaso ndithu ayankhulaponso nkhani yokhuzana ndi kulandidwa kwa stima imeneyi chifukwa inatenga mafuta a China. So yeah, izo makamaka ndi zimene zikuchitika ku Venezuela pakadali pano, and kwafunsa ma Americans ayankhulano ma sentence onena kuti ayi ifeyo tipopanga zimene chifukwa cha madragi yemo kuti I don't know kuti nkhani ya madragi yapita bwanji ku mafuta. So point inanso makamaka mtolankhani yuna nazafunsaso kuti kodi anthuwa nkhani ikhala basi ya mafuta kapena muliso ndi ma goals malingaliro ofuna kuchotsa boma la Venezuela. Poyakayankha anakayankha kuona kuti iyayi Venezuela imagwirizana ndi Irani, imagwirizana ndi Hezbollah, imagwirizana ndi ma-terrorist akutero. So imagwirizana ndi China, and point imeneyo imene akamba lero ife tinayikamba koso nthawi yake kuti nkhani yake ndi maubale amene alipo pakati pa Venezuela ndi maiko amene America imaona kuti maiko awawa samawagwadira samawapembedza. So yeah, that's it. So pakadali pano pali ma issues amenewo ndithu komano tiona kutsogolo kuno umene zingathere. Komanso remember kuona kuti Venezuela imadalira basi oil, imadalira mafuta makamaka ngati business yayikulu yawo kuti economy yawo iyende bwino basi mafuta ndi amene ali nawonso ambiri, and kwaletsa kwapana kuti ayi musagulitse mafuta kwina ndi kwina, and amene at least amene amakhala akulimba mtima amene sangamvere kuma sanctions zibalo zimene America yapereka ndi China, Iran, Russia, anthu amene sangamvere ndi ngati akugwiranso mafuta a China, that means pamene it's like akumaliziratu, like kumalizitsa kudula pakhosi chimene akupanga ndi papa. So how does that work? Zimayenda chonchi. China akamene America ikati yapereka ma sanctions ku dziko kuti inuyo musapangenso business ndi dziko lapansi, that means dziko linake likayesera kupanga business ndi dziko lopatsidwa ma sanctions lija, ndiye kuti dziko limene lolo limalandiraso ma sanctions, like limakhalaso mavuto. So ndimene seko imene anayichitira seko actually
iseko yonena kuti okay basi $dollars akhale pa number 1 kuti wina alese basi tizilambira dola moja. Imene ijayo ndi seko yopsa kwambiri chifukwa dziko likangokhala kuti langopanga mistake ena yake then limavutika makamaka nkhani kuzani $dollars. Komabe zimene zikusintha makamaka pang'ono monga pakati pano ngati dziko la China ndi limenenso la sintha ma policies ake ena ndi ena komanso zina zake zimene limapanga. For example, munthu ukafuna kaya uli ku Malawi kaya uli kuti South Africa, especially South Africa, tikapeza South Africa ukafuna kugula chinthu then drama ziyoma zigula umene upezeke $dollars kenako kupanga. Koma panopa yayi a China ndi South Africa ayika agreement noti iniyo mutha kutumiza ndalama straight randi pakana kuma yen ndi kugulira zinthu, which means ndekuti apopo dollar is not necessary. Dollar ndekuti siyofunikira kwambiri apopo, siyofunikira laso tingotero mmene ayipangira anu ake mmene asenthera ma system awo.